Derince Belediyesi'nin ses sanatçısı Aynur Doğan'ın konserine uygun olmadığı gerekçesiyle iptal ettiğini öğrendik. Son zamanlarda valilerin konser ve festivalleri iptal ettiğini biliyorduk. Ne yazık ki bu yasakçı zihniyete Derince Belediyesi de dahil olmuştur. Cumhuriyet Halk Partisi meclis üyeleri olarak soruyoruz. Neyi uygun bulmadınız? Gerekçeniz neydi? Kültür ve sanat düşmanlığından ve yasakçı zihniyetten vazgeçmeyecek misiniz? Bu kararı Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'na, Grup Başkan Vekilimiz Özgür Özel'e küfür ve hakaret eden Derince Belediyesi Kültür Müdürü mü almıştır? Bu gerekçesiz ve hukuka aykırı kararlarınızı tanımıyoruz.